Дзӕуджыхъӕуы тӕрхондоны дарддӕр кӕсынц Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы раздӕры ректор Гатагонты Тамара ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Гецаты Жаннайы уголовон хъуыддагмӕ. Азымджын сӕ кӕнынц, сӕ куысты бартӕй цы ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕр кӕй спайда кодтой, бюджеты хцатӕ хи пайдайӕн кӕй схардз кодтой, ӕмӕ ма амалхъомдзинады цӕстфӕлдахӕн митӕ кӕй кодтой, уыцы хъуыддӕгты. Абоны ӕмбырды хъуамӕ ӕрфарстаиккой цыппар ӕвдисӕны, фӕлӕ дзы иу дӕр тӕрхондонмӕ не рбацыд. Прокурор ӕмӕ фарсхӕцӕджы хъӕппӕрисӕй ӕвдисӕн Чингиз Гасанзадейы ныхӕстӕ тӕрхонгӕнӕг бакаст. Уыдонмӕ гӕсгӕ Ӕвдисӕн бирӕ рӕстӕг куыста дӕндӕгтӕ дзӕбӕхгӕнӕн клиникӕйы сӕйраг дохтырӕй. Уыцы клиникӕ уыд медицинон академийы дӕлбар. 2007 азы поликлиникӕйы райдыдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Уыимӕ ма фӕнд кодтой бӕстыхай фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Чингиз Гасанзадейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цалцӕджы рӕстӕг рабӕрӕг сты сӕрмагонд гӕххӕттытӕ ӕмӕ акттӕ, поликлиникӕйы сӕйраг дохтыры къухӕвӕрд кӕм нӕ уыд, Уый нӕ, фӕлӕ ма сӕ уынгӕ дӕр никуы фӕкодта. Иннӕ ӕвдисӕнтӕм прокурор ӕмӕ фарсхӕцӕджы хъӕппӕрисӕй ногӕй тӕрхондонмӕ фӕдзурдзысты.